svo sem er að taka mig upp eða eitthvað. Eða draugur kannski. Vandi er ekki til draugar. Nei, þeir eru ekki til. En kannski er þeir til. Til helvítist. En hver var þá að skoða ferjið mitt? Eða kannski að mér bara ennþá að dreyma. Hver anskotinn? Góðan daginn, sonur. Ég sé að þú hefur fundið hattinn minn. Pabbi! Ég hélt þú er dáið. Takk fyrir. Ég kallaði til þín áðan með því að senda til mín, til þín vin minn. Hann er að draugsa. Hann kom til þín fljúandi. Þú öskraðir bara á hann og sofnaði svo. Er eitthvað af þér, drengur? Pabbi, ég er búinn að eyða 5 árum. Já, skoða ferri, dót og reyna að komast inn í grúpur og þannig. Já, enga vini, já, ekkert líf. Af hverju kemur þú til mér núna? Þú ert mitt eina líf, sonur. Ég er þess vegna búinn að vera að leita að þér. Þú ert ekki með, þú ert dáinn, þú ert látinn. Nei, ég er það ekki, ég er bara tindur, strákur. Ég er bara tindur. Veistu hvar þú ert tindur? Nei, ég held eitthvað stöðar í skógi. Það eru bara tré í kringum mig. Ó nei, ég finn ég að hverfa. Pabbi. Það þarf að finna skóin. Pappi. Strákur! Pabbi! Strákur! Hvern undir, strákur! Pabbi! Strákur! Já! Pabbi! Náðu okkur einnum af mér! Pabbi! Já! Hva? Og byrju... Hva? Þú ert lifandi! Ég er lifandi, strákur! En... Nei! En þú dóst! Ég sá þig deyja! Já, sá var bara... Gerfi ég! Gerfi þú, byrju... Og var það Óli frændi, bróðir þinn? Já, hann er vondur strákur! Passa á honum, ég kemur hann! Óli frændi, ég mun hefna fyrir pabba þinn.
Ég ætla að hefna fyrir þetta, helvítis Óli.